สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยสำหรับวันนี้เป็นการอบรมในหัวข้อ Classroom Management โดย Associate Professor Dr. Numa P. Markey. Welcome you all to the English Language Video Conference Teacher Training Program titled Classroom Management today.Organized by the Distance Learning Foundation and the Regional English Language Office of the U.S. Embassy Bangkok. Now I would like to invite Ms. Joelle Usalski, the Director of Regional English Language Office, the U.S. Embassy Bangkok, to give a welcoming remarks. Please. Good morning, everyone.It's my great pleasure to be here with you. I am from the Regional English Language Office of the U.S. Embassy here in Bangkok. And one of the primary objectives of the work that we do is to provide support and resources and training for teachers of English. And so this is a great opportunity for us to accomplish that goal with an expert who is here visiting with us from the United States. Dr. Numa Markey is a professor who I have worked with for about 25 years, and I believe that you will enjoy this presentation along with learning a lot from him. So I hope that we can have a productive and successful exchange of ideas, and this can be a good opportunity for you teachers for your professional development. Thank you also very much to TOT and Ajahn Narapan for making it possible for us to conduct this webinar today. It's really a pleasure to be here. Good morning and thank you. Thank you very much.On behalf of คุณขวัญแก้ว วัชโรไทย the Chairman of the Distance Learning Foundation, it is a great pleasure for me to welcome you all again to the Distance Learning Video Conference Teacher Training Program for English Teachers on Classroom Management. This is another collaboration between the Distance Learning Foundation and the Regional English Language Office of the U.S. Embassy Bangkok with generous support of TOT Public Company Limited.and วังไกลกังวล School. I would like to extend my appreciation to all parties concerned regarding the determination and effort in making this program possible, especially Ms. Joelle Usalski and Dr. Numa P. Markey regarding academic contribution. My thanks also go to the staff of TOT and DLF Hua Hin for their technical support.In particular, I would like to thank all the teacher participants who are here today for the program. And I hope the program is useful and adaptable to your teaching of English language. Thank you. And now I would like to invite Dr. Associate Professor Dr. Numa P. Markey to start his presentation on classroom management. Please, Dr. Markey.Thank you, everybody, for being here. Can we have the presentation on screen? Okay. All right. It's a bit.Not as sharp as I wanted, but okay, so what I'm going to be talking about today is lesson planning and classroom management, two sides of the same coin, and you have the handouts on paper, and you can also get it from my website here. All right, so if I can do the next slide, please. So first of all, I would like to extend my thanks both to Ajahn Narapan for the invitation on the DLF side and Rilo Joelle Usalski from the American Embassy here in Bangkok.
It's a real pleasure to be back here in Thailand. I've been here about 3 or 4 times, but this particular consultancy has been the best one that I've ever had the privilege of doing. What Rilo Uzarski did not say is that she is a former student of mine. That is why we go back so long. And thank you both for everything that you have done in order to enable me to come here. Next slide, please. All right, so what we have here is an outline of what I'm going to be talking about. And so each one of these is topics in separate colors. So I'm going to be talking about what is a lesson plan, what is classroom management, how does classroom management interact with lesson planning, and then there will be a pause for any brief comments or questions. Then the meat of the presentation starts here. What does a good lesson plan look like? And that's what you have on your handout. There will be a brief question and answer session here. And then I will show you some videos of classroom interaction where I am the teacher, and I will show you what actually happens to the lesson plan in terms of classroom management. Okay? And then we will have the conclusions at the end. All right? So I have been asked to say that the interpretation in Thai, I will stop at the end of each one of these topics for the interpretation in Thai to be done. Okay? So if you have any trouble following what I'm saying, there will be the summary in Thai at the end of each topic. All right? Okay, next slide, please. Okay, so the first thing that we need to consider, and if you follow, okay, here? All right. The first thing that we need to consider is what exactly is a lesson plan. All right? Well, a lesson plan is basically a written statement of what you, as the teacher, intend to do. All right? Learning how to write good lesson plans is crucial for any teacher. All right? So I see lots of you here physically in this room, and I understand there is a remote location in Hua Hin, is that right? Yeah. And so all of you, for those of you who are at the beginning of your careers, you need to put a lot of effort into this. Those of you who are more experienced, it becomes easier with time. At first, it's difficult to write a good lesson plan. You have to put in a lot of effort into this. All right? Now, as you become more experienced, basically you don't have to prepare as much as you would at the beginning of your career. And so, for example, in my case, I have been teaching ESL and EFL for 35 years now. A lesson plan for me is a few notes on the back of an envelope, all right? Because I know what I'm going to do and how to do it. But at the beginning of your career, be very, very careful and plan it all out. Okay? All right, next slide, please. Okay. Shall we stop for the interpretation? ค่ะ
Professor มาคีนะคะได้พูดถึงการทำ lesson plan นะคะว่าเป็นสิ่งซึ่งมีความสำคัญนะคะแล้วก็จริงๆก็เขียนก็ค่อนข้างจะยากนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแต่อย่างไรก็ตามก็มีหลายครั้งที่ lesson plan กับการสอนเนี่ยบางทีอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะบางทีเราสอนแล้วไม่ตรงกับ lesson plan ของเรานะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อนะคะว่าเป็นเพราะอะไรเราจะทำยังไงได้นะคะค่ะ Okay. All right, very good. Okay, so we've talked a bit about what lesson plans are. Okay, now you will remember that in the title I say that lesson plans and classroom management are two sides of the same coin. All right, and basically classroom management is what all of us teachers.These are the split-second decisions that we make as we interpret the lesson plan. All right? And what classroom management is all about is making that lesson plan actually work on a moment-by-moment basis in the classroom. All right? And so what we want to do, if you look at the second paragraph there, notice that I have called it an art. Okay, there's nothing scientific about this, right? It's an art. And so what we want to do is to interpret our lesson plan in such a way that we are able to achieve our objectives, all right, in as smooth and as a professional way as we can. So we have to be as it says that, we have to be efficient, all right? But at the same time, we have to be very flexible. Because as we will see shortly, all kinds of unexpected things happen in classrooms, and we have to be able to deal with those unexpected things, all right? So one of the things that is important to realize is that what you intend to do with a lesson plan, you know, what your written statement, and what actually happens in the language classroom are sometimes very different things. Okay, and this phenomenon happens very, very frequently. All right, you know, the split-second decisions that we make as teachers, sometimes we make good decisions, sometimes not so good, and the thing is, as we get more experience, hopefully we make more good decisions than bad decisions. All right? Okay, can you, next slide please. So perhaps if you'd like to do the interpretation. Okay. ค่ะอาจารย์Professor มาคีนะคะได้พูดว่าlesson plan เนี่ยนะคะการเวลาพอเราไปสอนในห้องนะคะมันเหมือนกับเป็นการตัดสินใจแค่ชั่ววินาทีนะคะที่จะปรับในการที่จะตีความ lesson plan ที่เราแผนการสอนที่เราเขียนเนี่ยนะคะออกมาเป็นการสอนจริงนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าเราเนี่ยจะต้องสามารถที่จะจัดการได้กับสิ่งซึ่งอาจจะไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรคะความแตกต่างระหว่างการสิ่งที่เราตั้งใจจะทำตามแผนการสอนตาม lesson plan กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าอันนี้เป็นศิลปะอย่างหนึ่งของผู้สอนนะคะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งผู้สอนควรจะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขียนเมื่อไปเกิดในห้องเรียนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะซึ่งอาจารย์ต้องรู้จักที่จะปรับค่ะ please professor Thank you. All right, so the question is, how do our lesson plans, our intentions, and what we actually do in the classroom, how do they interact with each other? All right. In the applied linguistics literature, there is this distinction between a task as work plan, okay, so that's the lesson plan, and task as activity, okay. This is not crucial for you to understand the technical terminology, but
if you have a good background in language teaching, these terms may be familiar to you. All right? And for those of you who might be interested in following up on this, there is that reference by Coughlin and Duff, 1984, which is a good paper to read if you want to follow up on this. Next slide, please. Okay, so the first thing to realize is that there is often some tension between the intended plan and what actually happens. All right? And so getting the right balance between these two things is often a very delicate matter. All right? I think that this is particularly true when we try to use so-called communicative approaches to language teaching. Okay? And this is because communicative language teaching, or CLT for short, okay, these approaches tend to be rather student-centered rather than teacher-centered. Okay? So what I'm doing now is fairly teacher-centered. I am talking, you are listening to me, and you are taking notes. But for example, if we use small group work, all right, that is a much more student-centered way of doing things. All right? Now, if we use a CLT approach, we have to be willing to give up control of what happens in the classroom. All right? So the problem is that we have to do this, we have to be willing to give up control, but we have to do this in a pedagogically valuable way. All right? And what we are interested in seeing is to enable the students to communicate in English and also to learn new language. Okay, so that's actually a very difficult thing to do. Next slide, please. Okay, so in sum, achieving the desired balance between lesson planning and classroom management. It's something that it's a skill that has to be learned, and it has to be constantly refined over time. All right? And even experienced teachers sometimes don't get this balance right. All right? But we absolutely have to work on this throughout our careers. All right? And at times we have to know when it is appropriate to abandon a lesson plan because there's a crucial pedagogical moment that has occurred. Okay? And that is what I've been calling seizing the pedagogical moment. All right? If you'd like to. ค่ะอาจารย์ Professor มาคีนะคะก็บอกว่าlesson plan กับการสอนจริงเนี่ยนะคะมันก็เหมือนกับเป็นอะไรฮะกิจกรรมที่เป็นเหมือนกับ work plan นะคะกับเมื่อมาเป็น activity จริงๆในห้องเรียนเนี่ยบางครั้งก็จะมีแตกต่างนะคะต้องปรับปรุงต้องนะคะครูเนี่ยต้องทราบว่าเมื่อไหร่ถึงจะปรับนะคะให้เหมาะสมนะคะบางทีต้องใช้การตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ balance นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน lesson plan กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยคือยังไงเสียเนี่ยก็ต้องให้อยู่ในขอบเขตนั้นแต่ว่าก็ต้องปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนด้วยค่ะ Next slide, please. Okay, so would anybody like to ask any questions or any comments at this time? ถ้ามีท่านใดมีคำถามไหมคะในช่วงนี้ Not at the moment. No? Okay, all right. Next slide, please. All right, so what does a good lesson plan look like? All right, and so this is the moment when we are looking at the handout with the picture on the first page. All right, basically, sorry, could I have the slide back up? Sorry.
Okay, thank you. There are a number of considerations you have to bear in mind, okay? And I think that there are three important characteristics of lesson planning that I want to talk about today, okay? So you have to know what you want to achieve in each task. You have to understand how the task is going to be achieved. Okay, so for example, are you going to do a lecturing style? Are you going to use pair work? Are you going to use small group work? How are you going to actually do each task? Be careful, it will probably screw things up. Okay, this can be edited out at the end. Okay. So and then how a task, one task relates to the next, okay? So what we want to be able to talk about also is how tasks are graded and sequenced, all right? So next slide, please. For present purposes, I'm going to use the lesson plan that we've got here, all right? And this is a short version of the lesson plan. There is a longer, full version at the end. And you can, again, get it from this URL. All right? So next slide, please. Okay, so what we're going to do now is to use the handout. And we're going to look at what is to be achieved in each task and how each task is going to be achieved, all right? So please look at the lesson plan in detail, all right? If you look, so here we have this picture, okay? And basically the idea is that there is going to be, so if I were doing this with you, I would select one of you, so perhaps this gentleman here, okay? So I would ask this gentleman here to come to the front of the class, all right? And the rest of you, no, you don't need this. And then the rest of you have this picture, okay? But this gentleman at the front of the class does not have the picture, all right? And so what this does, it sets up what's called an information gap, all right? So you don't know what is on the picture, but everybody else does, okay? And so the task is for all of you in the audience to tell the person at the blackboard what this picture looks like, and the person at the blackboard has to reproduce this picture. Right? Does everybody understand that? Okay. Would you like to check on that? ค่ะอาจารย์ได้พูดตอนนี้คุณมากกี้ได้พูดถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะในตอนแรกก็คือก่อนจะจัดกิจกรรมเราคงจะต้องดูว่ามีเป้าหมายของกิจกรรมคืออะไรแล้วก็เราจะทำยังไงให้ไปสู่เป้าหมายนั้นและที่ตามมาก็คือกิจกรรมที่จะตามมาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องครูก็จะต้องแพลนกิจกรรมนั้นด้วยคราวนี้ต่อไปก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการจัดกิจกรรมโดยที่อาจารย์จะเห็นมีเวิร์กชีทที่อาจารย์ได้มานะคะจะเป็นการแสดงให้เห็นว่าวิธีการเซตอัพแอคทิวิตี้ด้วยการที่จะเริ่มต้นด้วยจะมีคล้ายๆเป็นการสาธิตการสอนเนี่ยนะคะว่าเราจะทำยังไงให้นักเรียนที่ออกมาสาธิตเนี่ยจะมีความสัมพันธ์หรือว่าแสดงให้เห็นเพื่อที่จะเป็นกลุ่มเล็กเนี่ยจะเห็นภาพว่าตัวเองจะต้องทำอย่างไรในการทำกิจกรรมนั้นๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูค่ะ Okay, so if we now look at the second bullet on the lesson plan, so the instructions that I would give to you all in the audience is you would get about 5 minutes to plan how you're going to describe this picture to the person at the blackboard. All right? So you get to plan, what words you're going to use, what grammar, etc. All right?
And so your task is to describe this picture to the person at the blackboard. All right? And then the person who is at the blackboard, it is very important that if you do not understand what your classmates are saying, all right, you have to ask lots of questions. All right? So different sets of instructions for the person at the blackboard and different instructions for the people who have the picture. สำหรับกิจกรรมแรกนะคะที่อาจารย์เห็นรูปภาพนะคะบนแฮนด์เอาท์นะคะก็คือการที่จะเป็นกิจกรรมในลักษณะที่ว่ามีนักเรียนนะคะออกมาข้างหน้านะคะที่กระดานนี้หนึ่งคนนะคะโดยนักเรียนคนนี้เนี่ยจะไม่เห็นภาพนี้ภาพในแฮนด์เอาท์ค่ะนะคะเขาจะเป็นคนวาดรูปลงบนกระดานนะคะแล้วก็เพื่อนที่เหลือนะคะในห้องนะคะก็จะเป็นคนที่บรรยายภาพนี้ให้เขาฟังเพื่อที่เขาจะได้วาดรูปนะคะผลสุดท้ายนี่ออกมาภาพนี่มันจะต้องเหมือนกันกับภาพที่เรามีในแฮนด์เอาท์เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนที่ออกมาข้างหน้าก็ได้คำสั่งอย่างหนึ่งว่าให้ฟังให้ดีๆแล้วก็ถามคำถามนะคะถ้าไม่เข้าใจเพื่อที่จะวาดรูปให้ได้นะคะส่วนนักเรียนที่นั่งอยู่นะคะก็ได้รับคำสั่งว่าจะต้องอธิบายต้องเล่านะคะเล่าภาพนะคะโดยการพูดเพื่อให้เพื่อนที่อยู่หน้าห้องนี้สามารถที่จะวาดรูปได้เหมือนกับที่ตัวเองมีนะคะในแฮนด์เอาท์ค่ะเป็น activity เราอาจจะคุ้นเคยที่บอกว่า listen and draw นะคะคือฟังแล้วก็วาดนะคะ Thank you. And then right at the bottom of the page, there's this bullet which says standard of graphic accuracy. And what we're talking about here is how accurate does the drawing made here on the blackboard, how accurate is it in comparison to what we have here on the piece of paper. All right? So now if you'd like to turn to the next page, all right? So I would just like to tell you that I have used this lesson as a demonstration lesson. I've done this over the course of 27 years. So I know how this stuff works very well. And if you notice at the top of the page, I have used this lesson plan with native speakers and very, very advanced users of English. So we have, from time to time, we have Thai students coming to our university and they're very advanced. And so, I've used this activity with very advanced international students and with native speakers of English. All right? I have also used this task with intermediate learners of English. All right? And I have also used it with beginners. Okay? So this task actually works with the entire range of learners of English as a foreign language. All right? And what I want you to notice is that for native speakers or very advanced users of English, so that's the third bullet here, all right? So for native speakers, very advanced people, they are allowed to make only 10 errors of detail. Okay? So what I mean by that, so if you look at this picture, all right, you'll notice that these flowers here, so I think this flower actually has 9 petals in the flower. Okay? So if the person at the blackboard ends up drawing 7 or 11, that's not good. That counts as 1 error of detail. Okay? And furthermore, if you notice that the time limit is very challenging. Okay? So the time limit is 15 minutes. All right? So that's very, very challenging. Now, if you look at the standards for intermediate students, so here we're not concerned with very high levels of detail. As long as you get the general gist of the story, that's okay.
All right? So an approximate picture is okay. And the time limit for completing the task, there's much more time allowed. So let's say 25 to 30 minutes. And then for beginners, we relax the expected standards of accuracy much more. So as long as they get the very rough idea of the story, that's fine. Okay? And the time that we allow for them to complete this is much, much longer. So, for example, in the beginners that are shown in these videos, they actually accomplished this task in 40 minutes, but they did it. Okay? So perhaps if the interpretation. ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องว่ากิจกรรมหน้าตาเป็นยังไงนะคะตามที่คุณมากี้ได้กล่าวตอนต้นว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเน้นเรื่องของการพูด fluency with speaking นะคะกิจกรรมนี้ท่านได้ทดลองทำกับนักเรียนหลายกลุ่มอาจจะเป็น beginners intermediate และก็ native เน้นถึงเรื่องของการที่ให้ผู้ที่ทำกิจกรรมเนี่ยใช้ภาษาด้วยตนเองแล้วก็วาดรูปตามสิ่งที่ได้ยินซึ่งพบว่าถ้าเป็น native speaker นี่จะใช้เวลาประมาณ15นาทีแต่ถ้าเป็น beginners อาจจะต้องใช้เวลามาก4ถึง40นาทีนะคะ intermediate ประมาณ25ถึง30นาทีโดยที่ครูจะต้องไม่ไปinterfere อะไรเลยกับนักเรียนปล่อยให้ทำกิจกรรมด้วยตัวเองแล้วมีหน้าที่เพียงแต่จดโน้ตในสิ่งที่เขาทำไปโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยค่ะ Thank you. Okay, so let me now talk about the teacher's role in this, because this is an example where we have to give up control, all right? Or on the surface, we give up control, all right? So the teacher's role in this is, first of all, as the materials writer, okay? So I am the one who drew this. I'm not a very good artist, but I am the one who drew this. I am the one who did the lesson plan. So a lot of the work happens outside the classroom. But when you are actually teaching this, basically what the teacher does is to provide the instructions at the beginning. You keep the time limits. So this uses small group work. So let's say we have 16 students. I know your classes are much, much bigger. I know that. Okay? But so if we have let's say 17 students. So I would have the gentleman come here to be at the front. So that leaves 16 students in the audience. All right? And those 16 students are divided into 4 groups of 4 students. All right? And so what I would do is I would say, okay, so for the very advanced people, I'd say, so each group has 1 minute to try and complete the task, and we go round 4 times, I guess. All right? And so my role as the teacher is primarily as the timekeeper. Okay, and I do not pre-teach any of the vocabulary. I don't tell people about the grammar. What I want people to do, whether they are very advanced or very low beginners, I want them to try and communicate what this picture looks like as best as they can, and then afterwards, that's when I teach to the errors that occur. That's where I tell them, okay, so you didn't know what this word, what the word for this object is here, okay? So in English, these are called crutches, okay? And here, these wheels here, these are called pulleys, okay? And I know that beginning students won't know that vocabulary, but I put it in there on purpose because I want the students to struggle with the English and to communicate as best as they can. All right? So when you look at a teacher in this kind of classroom, it looks as if he or she is not doing anything. But that's not true. Okay? You're furiously taking notes on the mistakes that occur, and you're letting the materials
i.e. this, do the work and you're concentrating on the classroom management. Okay? So this is a very different way from the kind of stuff that I'm doing here, where I'm doing the talking and you're listening. ค่ะ Professor Maki นะคะได้เน้นย้ำถึงบทบาทของครูนะคะในการทำกิจกรรมอันนี้นะคะคืออาจารย์บอกว่ามันจะต้องเป็นลักษณะเป็น student center นะคะแล้วก็ครูเนี่ยจะต้องไม่ control นะคะแล้วคอยจับเวลานะคะแล้วก็ไม่ให้สอนล่วงหน้านะคะสอนคำศัพท์สอนอะไรต่ออะไรนะคะgrammar อะไรคือให้นักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามนะคะ beginner intermediate หรือ advanced ก็ตามเนี่ยให้พยายามที่จะพูดเองนะคะอธิบายเองนะคะอาจจะมีคำศัพท์บางตัวที่นักเรียนไม่ทราบนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อาจจะมารวบรวมเฉลยทีหลังได้นะคะแล้วเราก็มีหน้าที่แค่ว่าmanage ทำให้กิจกรรมนี้เกิดให้ได้แล้วก็จดโน้ตนะคะข้อผิดพลาดนะคะหรือว่าสิ่งที่นักเรียนควรจะปรับปรุงนะคะรวมทั้งคำศัพท์ที่บางคำที่นักเรียนอาจจะไม่ทราบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเป็นลักษณะที่เป็น student center ค่ะ Okay, so now I'm going to tell you the kind of language that comes out of this kind of task. So if you look at the last bullet before task 2, so on the basis of the 27 odd years that I have been teaching the task, I know empirically the kind of language that this class generates. And so what you're going to get is a lot of imperatives. Okay? You're also going to get the language of spatial relationships. So let me explain what that is. So, for example, you can say the crutches are under the bed. The flower pot is on the table. The table is between the two people. Okay? So it's talking about where things are in the room. That's what the language of spatial relationships means. Okay? The language of description. So primarily this generates a lot of present tense, present continuous. Okay? Now, if you notice, there is a calendar up here which says January 26th in the little story up here. And then the calendar on the wall in the hospital is January 27. Okay? And what I was hoping that this would do is to generate a lot of simple past and simple continuous tense. Okay? In point of fact, in the 27 years that I've done this only happened once. Okay? So that was interesting. My prediction was essentially wrong. Okay? And then there's a lot of figurative language, or so for example, this is where people say this thing here looks like a wheel with spokes. Okay, if they don't know the word pulley. Okay, so you get lots of comparisons to what it can look like. And so, for example, and also you get a lot of inventive stuff, even native speakers. So one native speaker in one of the classes that I did was talking about the pulleys here, and she called it that wheelie thing, okay, which is not standard English at all, okay, but it got the point across, all right? And so if native speakers do that, you can imagine that EFL learners are going to do that a lot, all right? And this is very good for language learning. Then repair, this is a technical term. So basically, when I ask you, okay, did you understand what I just said? Okay, that is a comprehension check. Clarification requests, so for example, this gentleman were here and somebody told you something that you did not understand, and you said, what did you say? That is an example of a clarification request. Okay? And then circumlocution is where you, if you don't know a vocabulary item, you kind of talk around it until you can express what it is that you mean. All right? ค่ะ
Professor มากีนะคะก็พูดถึงตัวภาษาที่เกิดขึ้นนะคะจากการทำกิจกรรมอันนี้นะคะต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้เตรียมเด็กเลยทั้งเรื่องคำศัพท์แล้วก็ภาษานะคะ language pattern อะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะ communicate ให้ได้จริงๆนะคะผู้ที่นั่งอยู่มี handout ก็เพื่อที่จะ communicate ให้คนที่อยู่ที่กระดาษนี่วาดรูปให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาจะออกมาทุกอย่างเลยนะคะรวมทั้งภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอย่างเช่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยก็จะมี imperative เยอะมากนะคะที่บอกว่าทำนั่นทำนี่แล้วก็เป็นนอกจากนั้นก็จะเป็นภาษาที่บอกว่าเป็นแพทเทิร์นที่บอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ on under หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ between อย่างที่ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างแล้วก็จะมีเป็นการบรรยายเยอะมากนะคะแล้วก็จะใช้ present tense present continuous นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าจริงๆเนี่ยที่อาจารย์เคยให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้เนี่ยอาจารย์คาดหวังว่าเขาจะใช้เป็น past tense นะคะแต่ก็ไม่เกิดแม้ว่าจะมีเห็นไหมมีปฏิทินขึ้นมาว่า26วันที่26กับวันที่27เนี่ยน่าจะพูดถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะแต่ว่าก็นักเรียนก็ไม่ค่อยได้ใช้ past tense นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นภาษาในศาสตร์ที่บอกว่าคือบางทีเขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมก็จะบอกว่า look like นะคะเหมือนกับไอ้นู่นเหมือนกับไอ้นี่นะคะแล้วก็อย่างที่เป็นตัวที่ใช้ยึดโยงค่ะที่จะห้อยแขนเอาไว้อะค่ะนะคะที่เหมือนเป็นล้อเนี่ยก็จะมีนักเรียนคนหนึ่งก็จะบอกว่าเป็น wheelie thing นะคะคือเหมือน wheel เหมือนล้อนะคะซึ่งจริงๆแล้วภาษานี้มันก็เป็นภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียนนะคะแต่ว่าcommunicate ได้นะคะก็ทำให้คนเข้าใจนะคะว่าอันนี้เองที่อยู่ในภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็วาดได้วาดตามได้อะไรก็ตามที่เป็นภาพเหมือนล้อนะคะแล้วก็จะมี comprehension check นะคะอย่างเช่นว่าเข้าใจไหมนะคะหรือว่าพอคนฟังคนที่จะวาดภาพไม่เข้าใจก็จะถามว่าเมื่อกี้พูดอะไรนะ what did you say นะคะก็เป็นการเช็คกันไปเช็คกันมาแล้วก็อาจจะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะcircumlocution นะคะก็คือว่าพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้แน่ใจว่าเขาวาดได้จริงแต่ว่ายังไงก็ตามการสื่อสารเกิดขึ้นความเข้าใจเกิดขึ้นแม้ว่าภาษาจะไม่สมบูรณ์คำศัพท์ไม่สมบูรณ์ก็ตามค่ะ All right. So basically that is how you set up the task. All right. So you have let's say using our example of 16 students plus one person at the blackboard. You do 4 rounds with the 4 groups, and at the end the teacher says stop. Okay, and so at that moment, so notice that this task, if you notice on page 1, it says the picture description task, the focus is on fluency, communication, all right, and this is done in group work. All right. So now, if we go on page 2, all right, the second task is the debriefing task. Okay, and here what we're doing is we're focusing on accuracy, and this is teacher-fronted. Okay, so during the task, what I, as the teacher, have been doing is taking lots and lots of notes of where errors occurred. Okay, and so in this second phase, what I would do is I would say, okay, so at minute 10, minute 10.3, okay, I say time, okay, so do you remember when you were trying to describe the crutches? Okay, and maybe you did not know the word for crutches in English. Okay, so this is where during this second phase, okay, this is where I said, okay, so do we know what the word for crutches is in English? Okay, and if none of you in the audience know, this is where I teach you that vocabulary item. Okay, so this is where I do the formal teaching for vocabulary, for pronunciation, for grammar, whatever kinds of mistakes occur during the first part, this is where I do the teaching. Okay, and if you have a video recording, like all these wonderful cameras, or if you record this yourselves,
you can actually show the students the little snippet of video and say, do you remember when this happened? Okay, let's try and correct the English that happened here. Or let's try and express ourselves better or more elegantly. All right? So that's what happens in task 2. ค่ะตอนนี้เมื่อหลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาก็คือครูจะต้องเป็นผู้ที่มีบทบาทมากคือเริ่มเป็นการอธิบายภาษาที่นักเรียนใช้ที่ผ่านมานะคะเข้าใจว่าตรงนี้เป็นคล้ายๆถ้าหากว่าอาจารย์จะคุ้นเคยเกี่ยวกับที่เขาเรียกว่า task based learning นะคะก็คือให้เด็ก struggle ก่อนแล้วครูก็จะกลับเข้ามาให้เด็กได้ดูจากสิ่งที่ที่เขาทำไปว่าความเป็นจริงคืออะไรตอนนี้ครูจะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นแต่แทนที่จะพูดเองว่าผิดยังไงครูก็จะใช้วิธีการยกในสิ่งที่ครูอาจจะจดโน้ตไว้ระหว่างการที่เดินดูนักเรียนทำกิจกรรมหรือถ้ามีการอัดวิดีโอไว้ก็ยิ่งจะดีนะคะก็จะดำให้เห็นจุดนั้นว่ามีปัญหาตรงไหนแต่ถ้าหากว่าครูจดโน้ตครูก็จะรีมายนักเรียนว่าเช่น do you remember when you were trying to explain อะไรก็ตามแล้วก็ภาษาตรงนั้นเธอใช้ยังไงถ้าผิดไปครูก็จะแก้ไขให้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นการฝึกให้นักเรียนได้วิเคราะห์ในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาแทนที่ครูจะเป็นผู้บอกตลอดเวลานะคะก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างการเรียนด้วยวิธีการกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดมีทักษะกระบวนการคิดเพิ่มด้วยค่ะ Thank you. So if we can go back to the screen, please. Okay, very good. Okay, so now what we're going to do, so what I've shown you is what we've been talking is what the materials look like, okay? And then in terms of the third criterion that I talked about a small while ago, one of the things about how these tasks are graded and sequenced, so if you notice at the bottom of the page here. So the first task is, as I said, a focus on fluency, all right? And this is done in small group work. And then task 2, there is a focus on accuracy, and this is done in a teacher-fronted way. And then each task specifies, at the level of the lesson plan, what the task is and how it is to be done, whether in small group work, teacher-fronted, pair work, etc. Okay? So that is all part of the notion of grading and sequencing your tasks so that you have an organized progression throughout the lesson or actually throughout, let's say, a week's worth of work. All right? Next slide, please. Okay, so perhaps interpretation. ตรงนี้ก็เป็นการสรุปที่เรากล่าวมาเมื่อกี้นะคะว่าการทำการสอนหรือการสร้าง lesson plan ที่ในหนึ่งบทเรียนนะคะที่เริ่มด้วยการเน้นเรื่องของ fluency ก่อนนะโดยนักเรียนมีบทบาทสำคัญในการทำกิจกรรมจากนั้นก็จะเป็นบทบาทของครูในการที่จะเน้นเรื่องของ accuracy หรือความถูกต้องแน่นอนการทำ lesson plan ในลักษณะนี้ก็จะต้องมีการลำดับให้แน่ใจว่ากิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมที่มีประสิทธิภาพแล้วตรงเป้าหมายที่ครูต้องการให้เกิดขึ้นค่ะ Thank you. Okay, so far what we've been doing is talking about what the lesson plan as our intentions about what is going to happen. All right? So if we can go back to the slide, please. Okay, so what I'm now going to concentrate on for the rest of this talk is I'm going to show you how a teacher, me, okay, how I interpreted
and implemented this lesson plan through a variety of classroom management techniques. Okay, so remember, lesson planning and classroom management have to go hand in hand. All right, and so what I'm going to do now is I'm going to concentrate on. Okay, so there are 16 videos that I could show you. I will show you a subset of those videos. And I'm going to show you what happened while I was giving the instructions to the teachers. And there were some unexpected events that happened. So, interpretation, please. ค่ะเดี๋ยวท่านprofessor มาคีนะคะก็จะให้ดูวิดีโอคลิปนะคะเป็นตัวท่านอาจารย์เนี่ยสอนนะคะอาจารย์ก็บอกว่าจะอยากให้อาจารย์ดูถึงว่าการที่ครูเนี่ยนะคะตีความนะคะแล้วก็นำ lesson plan ที่ตัวเองเขียนเนี่ยเอาไปใช้นะคะซึ่งอาจารย์บอกว่า lesson plan กับ classroom management เนี่ยต้องไปด้วยกันนะคะแล้วก็เพราะว่าอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่เราเขียนใน lesson plan นี้อาจจะไม่เกิดใน classroom ทั้งหมดก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามบริหารจัดการให้ได้นะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะค่ะ Thank you. Next, let's see, what are we looking? Back to the slides, please. Okay, so next slide. Okay, so every teacher gives instructions in every class. Okay, so this is a very common thing for us as teachers to do. Okay, but it turns out that giving good instructions is really complicated and difficult thing to do. Okay, so they are not just word for word oral translations of the written instructions that we have just seen in the levels, in the materials. Okay, so giving good instructions is a really good example of what we as teachers have to be able to do well in terms of classroom management. Okay, and one of the things that always happens when we're giving instructions, all kinds of unexpected developments occur. All right, and when those unexpected things happen, we have to figure out how we're going to deal with that. Next slide, please. Okay, so what I'm going to show you is an overview of how I gave the oral instructions for tasks 1 and 2. All right, so the instructions, the oral instructions that I gave, and this was for the beginners. Okay, so very low-level students. So these instructions lasted just under 11 minutes. Okay, and during this time there are 16 separate sections, if you like, that I, as the teacher, had to manage. So, interpretation, please. ค่ะเดี๋ยวคลิปที่อาจารย์จะให้ดูเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยประมาณ11นาทีแต่อาจารย์แบ่งเป็น16ช่วงนะคะซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยอาจารย์อยากให้อาจารย์ดูว่าการที่ครูนะคะให้ instruction เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ซับซ้อนนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างว่าอาจารย์ทำได้ดีอย่างแค่ไหนอย่างไรนะคะในการให้ออกคำสั่งนะคะสั่งให้นักเรียนทำนะคะเพื่อซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ classroom management นะคะกิจกรรมจะเกิดขึ้นดีหรือไม่ดีนะคะก็ขึ้นอยู่กับการที่อาจารย์ออกคำสั่งนะคะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมาซึ่งอาจารย์ก็ต้องสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรค่ะ Thank you. Back to the slides, please. Okay. All right. So next slide, please. Okay. So there are 16 different phases, and during that 11 minutes, 4 unexpected things happened. All right. So there is one student, the one who is at the blackboard. Her name is Sandra. Okay. And so she did an unexpected thing. When I asked her to come to the blackboard, she came to the blackboard and she did this little curtsy.
And everybody laughed. Okay? So that was kind of nice. That was unexpected. All right? Now, if we can go back to the slides, please. So in terms of classroom interaction, that was not an important event. But in events 7, 11, and 14, okay, what happened was that 3 different students came in late. Okay? And so I think the first student came in 5 minutes late, the second student came in about 8 minutes late, and the third student was maybe 10 minutes late. All right? And so the late arrival of these students did affect what was happening in the class, because I was giving the instructions on how to do this, and essentially I had to figure out some sort of way of telling these late students what they were supposed to do. All right? And so I had to manage the consequences of these late arrivals, and this is an example of what do you do when an unexpected event happens, i.e. when a student comes in late, and how do you solve that problem? Okay? And so I'm going to show you small video excerpts which will show you what I did. Okay? Interpretation? ค่ะอาจารย์ก็สรุปนะคะว่าช่วงที่จะเปิดเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่อย่างเช่นมี16ช่วงนะคะช่วงที่4เนี่ยนะคะก็คนที่นักเรียนคนที่ออกมาที่หน้ากระดานนะคะก็ทำให้นักเรียนคนอื่นนี่หัวเราะนะคะค่ะด้วยกริยาการของเขาแล้วก็ส่วนช่วงที่7 11แล้วก็14เนี่ยก็จะมีนักเรียน3คนซึ่งมาสายนะคะซึ่งการที่นักเรียนมาสายเนี่ยเราคงเจอปัญหานี้กันทั้งนั้นนะคะเพราะอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยเราจะจัดการยังไงเพราะเราให้คำสั่งไปแล้วนะคะนักเรียนเริ่มทำแล้วบางส่วนแต่มีนักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะคะก็ให้ดูว่าอาจารย์จัดการปัญหาอย่างไรค่ะ Thank you. Okay, so next slide, please. Okay, next slide. All right, so what I'm going to do is I'm going to, first of all, go through what happened in each of these 16 events, okay? And then I will show you, I think it's 4 videos, which will show you how I dealt with the late arrivals of these students. So if I can just see what's going on here. Okay, so in event 1, what I did, so this lasted from from 1 minute and 47 seconds, 2 minutes 48 seconds. So I was just giving general instructions about the demonstration lesson, how this would be happening. Okay, in event number 2, I kind of went into somewhat more detailed description of the task. Next slide, please. And then in event number 3, I described what would happen during task 2. In event number 4, this is where I selected Sandra, the student who is going to be at the blackboard, all right? And this is where she does her little curtsy, all right? Next slide, please. In event number 5, I distributed the handout, the same handout that you have, okay? And I gave some more instructions. In event number 6, I set up the groups in which the students would work. Next slide, please. Event number 7 is the first instance where something unexpected happens, okay? So here I was telling the students in groups, I was telling them that they would be given some time to plan what they were going to do, all right? And I was explaining the expected standards of accuracy, all right? And it is during this phase that the first late student walks in, all right? So we'll be looking at that, okay? And then in event number 8, I turned to the student at the blackboard and I explained to her what I expected her to do. All right, next slide, please.
In event number 9, I repeated the instructions for the benefit of the first late student, all right? And notice when we look at this, you'll notice that I did it for the benefit of the whole class, okay? So essentially, this gave me the opportunity to repeat my instructions for the benefit of the entire class, okay? And I did this because these are very low-level students. I wanted to make sure they understood what I had said the first time. All right? In event number 10, I told the students to start their planning, and I explained to them how to do this planning. Next slide, please. In event number 11, I gave some more instructions to Sandra, the student at the blackboard, and it is during this time that the second late student came in. All right? And you will notice when we look at this video that I deal with this late student somewhat differently. Okay? I do not repeat the instructions for the benefit of the entire class. I talk just to him. All right? Next slide, please. So, event 13, the students plan their instructions. Then, in event 14, I really want to start the task, and so I'm explaining to them again. Okay, you're going to have, I'm telling them how much time they're going to have, and this is when late student number 3 walks in. All right, next task. Next, yeah. And in event 15, you will see how I told the student what was going to happen. Okay, so I did it in a different way from the way that I did the first time, the second time, and the third time. I dealt with this in a different way. Okay, and then in the last event, that's when I actually get to start the task. All right. So, would you like to summarize? ท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายนะคะว่าเดี๋ยวคลิปที่เราจะดูนี้นะคะที่แบ่งเป็น16ช่วงนี่นะคะอาจารย์ทำอะไรบ้างนะคะอย่างช่วงแรกนะคะอาจารย์ก็ให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการทำกิจกรรมนี้โดยทั่วๆไปนะคะแล้วก็ช่วงที่2ก็อธิบายกิจกรรมนี้อย่างละเอียดนะคะช่วงที่3ก็อธิบายมันจะมีกิจกรรม1กิจกรรม2นะคะอธิบายกิจกรรม2ช่วงที่4เนี่ยอาจารย์ก็เลือกนักเรียนออกมาคนหนึ่งนะคะที่ชื่อแซนดราซึ่งพอเขาออกมาเขาก็เหมือนกับถอนใจบัวค่ะนะคะทำให้นักเรียนทั้งห้องเนี่ยก็ขำนะคะช่วงที่5ก็ครูก็แจกแฮนด์เอาท์นะคะช่วงที่6ก็แบ่งกลุ่มนักเรียนนะคะแล้วก็ช่วงที่7เนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยเริ่มวางแผนนะคะว่าจะทำกิจกรรมนี้อย่างไรแล้วก็เป็นช่วงซึ่งนักเรียนที่มาสายคนแรกเนี่ยเข้ามานะคะซึ่งก็นำไปสู่ช่วงที่8ก็คือว่านักเรียนเนี่ยก็ช่วงที่8นะคะคุณครูนี่ก็ให้เหมือนกับว่าแนะนำก่อนว่านักเรียนแซนดราเนี่ยต้องทำอะไรนะคะแล้วก็พอแนะนำแซนดราเสร็จก็ช่วงที่9นะคะนักเรียนที่มาสายคนแรกเมื่อกี้เนี่ยท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายนะคะขั้นตอนการทำกิจกรรมใหม่อีกครั้งหนึ่งให้กับทางห้องนะคะเพื่อให้นักเรียนที่มาสายคนแรกนั้นได้ทราบด้วยนะคะแล้วก็เป็นการที่จะพูดซ้ำนะคะอธิบายซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าทั้งห้องนี่เข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมไปด้วยนะคะแล้วช่วงที่10นะคะก็ครูก็ให้นักเรียนเริ่มวางแผนที่จะทำกิจกรรมนะคะช่วงที่11ก็อธิบายนะคะเซนดราเพิ่มเติมนะคะรายละเอียดว่าจะต้องทำอะไรขณะที่อธิบายก็มีนักเรียนที่มาสายคนที่2ก็เข้ามานะคะคราวนี้เนี่ยครูก็อธิบายเฉพาะนักเรียนคนที่มาสายคนที่2ไม่ได้อธิบายวิธีการขั้นตอนใหม่กับทั้งชั้นแล้วนะคะค่ะพอช่วงที่13นะคะนักเรียนก็เริ่มในแต่ละกลุ่มเริ่มทำงานช่วงที่14เนี่ยนะคะ
ก็ครูก็ให้เวลานะคะว่าแต่ละกลุ่มกิจกรรมนี้เนี่ยควรใช้เวลาเท่าไหร่นะคะก็มีนักเรียนที่มาสายคนที่3เข้ามาอีกนะคะเพราะนั้นช่วงที่15คราวนี้เนี่ยครูไม่เล่าไม่บอกแล้วนะคะนักเรียนมาสายคนที่3ว่าต้องทำอะไรบอกนักเรียนคนที่3เนี่ยที่มาสายให้ไปถามเพื่อนนะคะว่าจะต้องทำอะไรบ้างและช่วงที่16ครูก็ให้คำอธิบายนะคะเพิ่มเติมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะให้นักเรียนเริ่มนะคะเริ่มทำกิจกรรมนี้จะเห็นว่านักเรียนที่มาสายทั้ง3คนเนี่ยนะคะท่านอาจารย์มาคีเนี่ยก็ได้ดีลด้วยวิธีที่แตกต่างกันนะคะครั้งแรกอธิบายใหม่โดยที่อธิบายให้ทั้งคลาสได้ยินด้วยคนที่2ก็อธิบายเฉพาะตัวคนที่3ไม่อธิบายและให้ไปถามเพื่อนค่ะก็มีวิธีการจัดการปัญหาที่แตกต่างกันนะคะค่ะ over to you Thank you okay so now what I'm going to do is I'm going to show you very short little snippets of video of these unexpected events where each of these students comes in and I will show you how I dealt with each of these unexpected events. Okay, so video 1 please done here. Okay, so let's make this full frame. There you go. All right, and if you can just click on this. Okay, wait, hang on. Okay, so just so you understand what you're seeing, okay, so this video was taken in 1997, so this is what I looked like in 1997. Okay, so here, these students, they are the audience, they are like you, okay, and this student is the one at the blackboard. All right, and so remember I'm giving the instructions about how they're going to do this and let's see what happens. Now I'll give you about 5 minutes or so to think about how you're going to be telling Sandra what you have there. All right, what we want by the end is on the blackboard what we want is something which is pretty close so that we tell the story. Okay, it does not have to be accurate in all of its details. Okay, so there what I was doing was I was telling the students the standards of graphic accuracy that I wanted. Okay, so I was telling them as long as you get the general idea of the story, that's fine. Okay, and then as you noticed, this first student kind of sneaks in 5 minutes late, all right? And so what happens, so how do I explain to her what I've just finished explaining to all of the other students? That's the question, okay? And so what happens is there's a little extract of video which I'm not showing you. So what I do next is I tell Sandra, I give her more instructions about how to ask questions, clarification questions, all right? And the next video that I'm going to show you is how I tell her how, the information that she needs, okay? So interpretation please ค่ะอาจารย์ก็ให้ดูนะคะคลิปที่อาจารย์กำลังอธิบายนะคะกิจกรรมแล้วก็มีแซนดราก็ออกไปหน้าห้องแลบรอนะคะแล้วก็มีนักเรียนมาสายนะคะเข้ามานะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าการที่อาจารย์ดีลกับคนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการที่จะคล้ายๆว่าช่วยให้ทั้งห้องเนี่ยนะคะได้ทราบถึงขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการดีลกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดเนี่ยก็ต้องดูในแต่ละสถานการณ์ให้เหมาะสมด้วยนะคะ All right, so let's see the next video. Can we go back to the screen, please? Okay. So what I'm doing there, the sound is not very good here. So let me just explain what I'm going to do. So I'm explaining to the student at the blackboard the things that she has to do.
all right? And it's taking a while before everything happens, but basically notice how she's asking questions. Oh, so I have to write on the blackboard? You know, that is the kind of stuff that is happening there, all right? And the sound is not very good, but that's okay. And so that's what I'm doing there. And how much longer have we got? Okay. Well, it takes a while for the significant event to happen, but okay. We have to wait until the end. Okay. So here. Can we go back to the screen, please? Pause it. Okay. Let me just reverse back a bit. Okay, so I'll tell you. So this is the second student, all right? Now, I think we seem to have skipped a video, I didn't have it properly queued up. But so when the first student came in, what I did was I repeated the instructions in public for the entire class. Okay? So in that, with the first student, what I did was I took the opportunity to repeat the instructions for the entire class. All right? Now, this student comes in about 3 minutes later. And I really want, I was on the point of starting the task. And then this guy shows up, okay? So let's see that happen. Okay, so as you can see, what I do is instead of stopping the entire class, what I do is I tell him, can you please join this group? Okay? If you can go to the next video, so escape. Okay, next one please. All right. So basically what happens here is, go ahead. Okay, all right. Okay, so this is where the third student. Okay, I'm sorry. I wanted to show you what happened. What I did with this guy. Okay, so basically what I did, I said, okay, can you please join this group? So I immediately put him into the group where I wanted him to go, and I very quickly explained to him, one-on-one. Okay, you're going to do this, this, and this, okay? So whereas the first one took much longer and it was public for the whole class, with this second guy, what I did was much quicker and I was talking to him exclusively, all right? What we've just seen is the third student come in, okay? And notice how I deal with this student. So if you can close this one down and then go to the last one. Okay, so here comes the third student, and notice how I deal with her. Okay.
Now, can we go back to the slides, please? Okay, so what happens here is by this time I'm pretty fed up with these students coming in late, right? Because it's preventing the flow of the lesson, all right? And so what I tell this student, okay, I don't even bother to tell her what she has to do. I just give her the handout, and when I point to this group over here, what I'm saying is, okay, join this group and find out from these other students what it is that you need to do. Okay? So to summarize, we have 3 different students who come in late. Okay? The first student, I take the opportunity to repeat the instructions for the entire class. For the second student, what I do is I explain to him face to face when I put him in the small group. Okay? With the third student, I've had it. I want to go on with the lesson. So for the third student, what I do is I just give her the handout and tell her, find out from the other students what I've done. Okay? So 3 unexpected events, 3 different solutions, on-the-spot solutions to solving this particular problem. Okay? And what I want to summarize, what I want to say is this is an example of classroom management in action. Okay? So on the spot, I had 3 different solutions to deal with the same kind of problem, but I wanted to get on with the lesson, and therefore I had 3 different solutions for that. Okay? And I think, would you like to do the interpretation, and then we'll end there. ค่ะท่านอาจารย์มาคีนะคะท่านก็ได้ให้เราดูนะคะถึงคลิปทั้งหมดโดยเฉพาะเวลาที่เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดทั้ง3ครั้งนะคะก็คือคนที่มาสายซึ่งอาจารย์ก็ดีลกับแต่ละครั้งเนี่ยแตกต่างกันนะคะทั้งนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้ง3วิธีที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเพื่อให้การทำกิจกรรมนี้ราบรื่นแล้วก็เป็นไปตามเวลานะคะไม่ใช้เวลามากเกินไปนะคะครั้งแรกก็อธิบายซ้ำทั้งห้องเพื่อให้คนที่มาสายคนแรกเนี่ยได้ทราบด้วยครั้งที่2ก็ แล้วก็อาจารย์จะสังเกตนะคะว่าครั้งแรกเนี่ยนักเรียนเนี่ยก็จะเลือกเข้ากลุ่มเองใช่ไหมคะเลือกกลุ่มตัวเองนะคะแบ่งกลุ่มไปพอครั้งที่2คนที่มาสายครั้งที่2นี้อาจารย์ชี้เลยว่าให้ไปอยู่กลุ่มไหนแล้วก็อธิบายตัวต่อตัวนะคะพอครั้งที่3อาจารย์ก็ชี้อีกว่าคนที่มาสายคนที่3เนี่ยให้ไปอยู่กลุ่มไหนแล้วก็ให้ไปไฟล์เอาจากเพื่อนในกลุ่มนะคะเพื่อที่จะทำเวลาให้พอเหมาะแล้วก็เพื่อให้เขาเข้าใจให้กิจกรรมนี้ดำเนินไปได้ไม่ไปขัดจังหวะหรือรบกวนผู้อื่นค่ะ Thank you, Ajahn Narapon. Okay, so I think this is the appropriate moment to end this presentation. Let me just again very quickly summarize what I have been saying in this talk, and then if you have any questions or comments, I will be very happy to take questions, whether from the audience here or from the remote audience in Hua Hin. Okay, so first of all, the quick summary. Okay, so what I said was that lesson planning and classroom management have to go hand in hand. Okay, you have to be a good materials writer or good lesson planner, but unless you know how to make this stuff happen in the classroom, this is not very useful. Okay, so it has to be hand in hand. All right. The lesson plan is a statement of your intentions of what is going to happen. Classroom management is what actually happens. Okay, and sometimes these are different things. All right. So classroom management is essentially about making on-the-spot decisions about how to deal with various kinds of classroom problems that occur spontaneously. All right? So the examples that I showed you today had to do with how does a teacher, in this case me, deal with the late arrivals of students.
Okay. Now, I understand that in Thailand, students often arrive late. Okay. So you have to make these kinds of decisions yourselves every day in your own classrooms. All right. And what I showed you was that with these 3 different students, okay, the way that I solved this problem was different in each instance. Okay. And the later the student became, the shorter the amount of time that I spent on explaining what it was, okay? And this was because I wanted to actually start task 1, okay? And so that was the problem that I had to solve. How do I inform the students so that they know what they have to do, but how can I get on with the lesson? And those were the kinds of solutions that I came up with. So if you'd like to do the interpretation, and then we'll do the question and answer. ค่ะท่านอาจารย์ก็สรุปนะคะว่าการทำ lesson plan นะคะต้องสอดคล้องไปกับ classroom management ของเราคือเมื่อเรานำ lesson plan นั้นมาใช้ในห้องเรียนนะคะแล้วก็ lesson plan นั้นเป็นความตั้งใจของเราที่อยากให้เกิดกิจกรรมเหล่านี้นะคะในห้องเรียนแต่ classroom management เนี่ยเป็นการจัดการบริหารจัดการนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนซึ่งอาจจะแตกต่างนะคะไปจากสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะคะบางครั้งก็ต้องอาศัยการตัดสินใจในวินาทีนั้นนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ถ้าอย่างหนึ่งนะคะนอกจากท่านอาจารย์จะต้องมีทักษะในการเขียนแผนแล้วมีทักษะในการจัดการเรียนการสอนนะคะเพื่อให้เป็นไปตามแผนนั้นนะคะในห้องเรียนและยังต้องมีทักษะในการจัดการปัญหานะคะซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในห้องเรียนนะคะค่ะไม่ทราบอาจารย์เฉลียวศรีมีอะไรที่จะเสริมไหมคะตอนนี้ก็คงยังก็ลองฟังคำถามจากอาจารย์ก่อนนะแล้วอาจจะมีคำถามถาม Professor Mark ด้วยค่ะ Okay, well, this is the end of the part where I do all the talking. If you have any questions that you want to ask me, please feel, whether from this audience or the audience in Hua Hin, please feel free to ask me any questions. And if you would like to ask the questions in Thai, if you feel more comfortable asking the questions in Thai, please do ask them in Thai. I have some very good interpreters right here, and I would be happy to answer any questions that you might have. ค่ะท่านอาจารย์มีคำถามไหมคะทั้งที่หัวหินแล้วก็ที่กรุงเทพนะคะ but one thing I would like perhaps to suggest is to ask if any participants have the same kind of unexpected situations in their classroom and how they deal with it. What about that? Very good. Yes. ค่ะก็อยากจะเรียนถามนะคะว่าท่านอาจารย์นะคะเคยมีเหตุการณ์นะคะที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นซึ่งแตกต่างจากแผนการสอนที่อาจารย์วางไว้ระหว่างที่อาจารย์สอนไหมนะคะและอาจารย์แก้ปัญหาหรือจัดการอันนั้นอย่างไรนะคะคือบางทีมันอาจจะไม่เป็นปัญหาร้ายแรงอย่างเช่นเนี่ยค่ะที่ว่ามีนักเรียนเข้ามาสายหรือว่าอะไรที่เราวางแผนไว้ในกิจกรรมแล้วนักเรียนทำไม่ได้แล้วเราแก้ปัญหายังไงอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยลองคิดนะคะอาจจะสัก2 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวลองยกตัวอย่างนะคะเล่าให้ท่านProfessor มาคีฟังให้พวกเราฟังเพื่อนๆฟังนะคะขออนุญาตเรียนถามนะคะจากทางหัวหินสัก2 ท่านดีไหมคะทางกรุงเทพสัก2-3 ท่านนะคะค่ะถ้าใครนึกออกเลยก็ยกมือนะคะแล้วก็ขอไมค์นะคะทางหัวหินนะคะส่วนทางกรุงเทพนี่ท่านอาจารย์ยกมือแล้วก็ท่านที่มีไมโครโฟนนะคะก็กดไมโครโฟนตอบได้เลยนะคะถ้าท่านที่อยู่ข้างหลังก็ลุกมาขอใช้ไมโครโฟนข้างหน้านิดนึงก็ได้ค่ะค่ะ so I'm asking for them to perhaps spend 2 minutes to recall what has happened in the classroom and share with us Very how good. they deal with it. Thank you. Yeah. Apart from the questions, if they have any. ค่ะหรือท่านอาจารย์มีอะไรคำถามที่จะถาม Professor มาคีก็ยินดีนะคะได้เลยค่ะค่ะขอทางหัวหินก่อนไหมคะอาจารย์เอ็ดเวิร์ด we have อาจารย์เอ็ดเวิร์ด who is a fellow and is he here or he's teaching perhaps yeah okay yeah Edward yeah
if you have any questions or yeah, he's a fellow and we are sponsored by the Relo office here, yeah, and he has kindly accepted the position to be here with us. Yeah, this is his second year, and perhaps as you are quite new there at school, perhaps you have some situations, unexpected situations in the classroom at Wangregamun School, and I would like to hear what kind of situation is that and how you deal with that, yeah, in terms of classroom management. Okay, well, as probably a lot of people know, here we teach the students at the school, but also the classes are broadcast live. And I think, as you saw in the video, I think it's quite important to keep the inertia, to keep the movement of the lesson going along. And sure, unexpected things happen all the time. I don't think I've ever had a class that has gone on the way I imagined it would. So I think it's, as Dr. Marquis said, I think it's very much an art. It's not particularly a science. I mean, you don't know really how anything is going to happen. For me, unexpected events, the most important thing is, I think, just to blend everything together and to keep the lesson going as much as you can. I think when students are focused in on using the language, these kinds of distractions or things that happen, try to smooth them over. But at the same time, sometimes unexpected things happen, and it's a good thing. You get a question from a student that you never thought about. Okay. I also think what I'm going to say too. My thinking about teaching is, if I learn something from the students in a lesson, then I think it's a very good thing to have happen. So unexpected questions from your students, from the groups, as they work through the task, are good things as well. So I hope that answers the question. Yeah. May I make some commentary? Oh, well, would you like to do the interpretation first, or? Okay. Yeah. So let me react briefly to that. I'm sure that all of us have, at some stage in our careers, experienced what I am about to describe. So here we have this really good lesson plan, okay? And for some strange reason, it's not working in the classroom, okay? And as Ed was just saying, sometimes a student asks a question which is much, much more important than the lesson plan. And at that moment, you just throw the lesson plan out of the window and you work with the student's question. And some of the best classes I have ever given have been in that kind of moment, where you seize the time and where you use the students' questions as the basis for a really good lesson. Okay? So this is really important. Do not be a slave to your lesson plan. Seize opportunities that present themselves. On the other hand, don't rely on this on a day-to-day basis. Bad idea. Thank you. ค่ะท่านอาจารย์เอ็ดเวิร์ดนะคะซึ่งสอนอยู่ที่โรงเรียนวังไกลกังวลก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะเหตุการณ์ซึ่งอาจจะไม่คาดคิดรู้คำถามจากนักเรียนนะคะที่เราไม่คาดคิดซึ่งอาจารย์บอกว่าบางครั้งเนี่ยหลายครั้งเลยเป็นคำถามที่ดีมากๆแล้วเราในฐานะครูเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากนักเรียนด้วยนะคะเช่นอาจจะถามคำถามซึ่งทำให้เราต้องกลับไปทบทวนว่ากิจกรรมที่เราบอกนักเรียนเนี่ยอาจจะให้ขั้นตอนซึ่งไม่ละเอียด
พอนะคะนักเรียนก็เลยอาจจะไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้เราอาจจะไปปรับปรุงได้นะคะเพราะฉะนั้นซึ่งอันนี้ท่านอาจารย์Professor มาคีก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ควรจะเป็นทาสของบทแผนการสอนของเรานะคะ Don't be a slave of your lesson plan นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่จริงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเราต้องรู้จักที่จะปรับนะคะแล้วก็หลายอย่างซึ่งเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนในห้องเรียนนั่นเป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างในการที่จะนำมาใช้บริหารจัดการการเรียนการสอนได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าถ้าอาจารย์สามารถที่จะจดโน้ตนะคะเป็นบันทึกหลังสอนนะคะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในห้องเรียนมีเหตุการณ์นี้นะคะซึ่งนอกเหนือแตกต่างไปจาก lesson plan เนี่ยนะคะแล้วเราแก้ปัญหาอย่างไรก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีๆนะคะเป็นเหมือนกับ action research ให้อาจารย์ได้เลยนะคะที่อาจารย์จะรวบรวมเอาไว้สำหรับในการที่จะแนะนำการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะ Thank you. Rita Uzowski has passed me this suggestion for a topic. So the question is it more important to use the language for communication, or is it more important to cover the material that you're supposed to teach that day? Okay? So this is, you will remember that I said there is often a tension between what the lesson plan says and what you actually have to do with the classroom management. Okay? And this is a classic example of that. All right? Well, again, these are the kinds of split-second decisions that we have to make as teachers every day in our professional lives. Okay? And sometimes a student says something which is so interesting and so provocative that you have to go with that student's suggestion. Okay? Other days, let's say if you are behind in the stuff you're supposed to have covered in the week, okay? And it is Thursday afternoon and you absolutely have to cover the material, all right? So if a student asks a really interesting question, but you're 3 or 4 days behind for the week, all right? That's when you probably have to say, that's a really interesting question, but I really have to finish the prescribed material. So this is a great example of that tension between the lesson plan and the decisions that you make. And it is always a decision that we make on the spot. Sometimes we make the good decision. Sometimes in retrospect we can say, I really should have gone with that student's question. Okay? And so the decision to stay on track with the lesson plan was probably not a good decision. But we can only ever kind of figure that out in retrospect. Okay? But we can always learn from our mistakes. And, you know, believe me, I have made a lot of mistakes in my life. ผู้ซึ่งเมื่อกี้ได้พูดถึงที่คุณจูเอลได้เรสคำถามขึ้นมาถึงเรื่องว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสอนระหว่างเนื้อหากับสิ่งที่นักเรียนถามขึ้นมาและเป็นคำถามที่น่าสนใจเนี่ยเราควรจะตัดสินใจยังไงซึ่ง Professor มาคีได้ยกตัวอย่างว่ากรณีว่าถ้าเราเนี่ยเกิดสอนไปช้ากว่าที่เรากำหนดในแผนการสอนแล้วมีนักเรียนตั้งคำถามขึ้นมาที่น่าสนใจก็เป็นหน้าที่ของเราว่าเราจะต้องตัดสินใจว่าเราควรจะ follow lesson plan นั้นหรือจะดีลกับคำถามของนักเรียนอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของครูตอนนั้นถ้าคิดว่าการที่เราจำเป็นที่จะต้องให้ cover กับสิ่งที่เราได้จะต้องสอนอาจจะเป็นว่ามันจะใกล้สอบแล้วเราก็คงอาจจะจำเป็นจะต้องให้เสร็จไม่งั้นเดี๋ยวเด็กเราจะทำข้อสอบไม่ได้อันนั้นครูก็อาจจะต้อง go ahead กับตัว lesson plan แล้วก็บอกนักเรียนว่าส่วนนั้นอาจจะไว้ดีลตามหรือแต่ในบางครั้งถ้าเป็นกรณีที่เราอาจจะเรียนคิดว่าถ้าเราคิดว่าส่วนนั้นสำคัญกว่าและสามารถจะเก็บส่วนที่จะคุยกับนักเรียนตาม lesson plan ได้แล้วก็อาจควรจะดีลกับตรงนั้นเพราะฉะนั้นการ reflect คือการที่ตัดสินใจตอนนั้นคล้ายๆเหมือนเรา reflect
on action คืออะไรที่เกิดขึ้นครูก็ตัดสินใจตอนนั้นตามสถานการณ์ที่ครูคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับผู้เรียนค่ะแต่ก็อยากจะขอย้ำนะคะว่า lesson plan นี้ไม่ใช่ที่สุดของการเรียนการสอนนะคะหรือว่าหนังสือเรียนไม่ใช่ทั้งหมดของการเรียนการสอนนะคะที่ว่าเราจะต้องสอนให้จบจนถึงหน้าสุดท้ายบทสุดท้ายนะคะเราสามารถที่จะปรับได้แล้วก็ในแต่ละบทแต่ละหัวข้อเนี่ยเราก็ต้องมีจุดประสงค์อยู่แล้วว่าต้องการให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้อะไรทักษะอะไรนะคะคำศัพท์ครอบคลุมอะไรแต่ไม่จำเป็นที่ต้องครอบคลุมทั้งเนื้อหาคืออย่างเช่นอาจารย์บอกว่าเขายังไม่ได้อ่าน passage นี้เลยนะคะเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลยยังไม่จบยังตอบคำถามของ passage ท้าย passage จะมี10คำถามนะคะก็ต้องตอบให้จบซึ่งจริงๆไม่จำเป็นนะคะอาจารย์เพราะว่าเด็กไม่มีทางจะได้เจอ passage อีกแล้วในชีวิตนี้เขาเจอเฉพาะในห้องนั้นเท่านั้นอาจารย์ต้องสอนทักษะในการที่ให้นักเรียนเนี่ยดีลกับคำถามอะไรก็ตามนะคะใน passage อะไรก็ตามในโลกนี้ซึ่งเขาจะไปเจอในโลกออนไลน์ในอะไรทั้งหลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะช่วยกระตุ้นให้เด็กเนี่ยเขารู้จักถามคำถามรู้จักที่จะพูดนะคะหรือเขียนภาษาออกมาใช้ภาษาเนี่ยสำคัญกว่าเนื้อหาในบทเรียนนั้นน่ะเขาเจอชั่วโมงนั้นแล้วเขาเลิกแล้วค่ะเขาไม่เจอเลยตลอดชีวิตเขาจะไปเจอเนื้อหาใหม่แล้วเราต้องสอนทักษะนะคะ I'm adding my comments on the teachers, usually they think that they have to finish the lessons. They have to finish their textbook, their workbook, or else, that students won't be able to pass the examination. I was mentioning that, the content there, the passage there, the reading passage there, is just once in the student's lifetime. They will never see that passage again the whole life. They will see the new passages. So what we need to do is to teach them the skills, how to deal with, the reading skills, how to deal with any passage they will meet, they will see, they will read. And especially these days of technology, online passages are everywhere. Exactly. So that's what I try to tell them that don't just stick to the lesson plan or to the textbook, but beyond that. Yes, absolutely. Listen to the wisdom of Ajahn Narapon. Great minds think alike. Are there any other questions, or shall we? ท่านอาจารย์มีตัวอย่างไหมคะอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ที่กรุงเทพอะค่ะมีตัวอย่างเหตุการณ์ซึ่งอาจารย์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะเรียนเชิญอาจารย์กดไมค์เลยค่ะได้ค่ะท่านค่ะท่านคะถามหน่อยสิว่าเด็กไทยขอถามภาษาไทยเด็กไทยเนี่ยจะอ่านได้พูดได้แต่เขียนไม่ได้การท่องศัพท์ยังสำคัญอยู่ไหมHer question is that the Thai students, they can read, they can speak, but they cannot write in English. And she's wondering if, vocabulary is still the important part that, the students need to memorize or not. Thank you for the question. Okay, so maybe can we... Okay, so if you look on my website and you download the full version of the lesson plan, okay? So just go to the website, all right? You will see that in the full version of the lesson plan, there is a writing activity which I think is task 3 or 4, something like that, all right? And so in the context of this lesson plan, task 1 is where the students, okay, so task 1 is where the students describe this, all right? Task 2 is where I then teach them the vocabulary that maybe they did not know, okay? And then I think that task 3 is a dialogue, okay? And then task 4 is where they are supposed to write what is going on here. And if I remember correctly, what I asked them to do is to write, so there is the perspective of
the person who had the accident, and then I ask them to think about what the police officer might say, okay? And so what they have to do as a follow-up writing activity is to write the police officer's account of what happened here, all right? Now notice that this is task number 4. So by this stage, not only have they had lots of oral practice, they've had the opportunity to write a dialogue as well and to act it out in front of the class. And then the next task is the writing activity, writing the report from the police officer's perspective. Okay? So what is happening here is that we're recycling the language that has occurred in tasks 1, 2, and 3, okay? So they've had lots and lots of exposure, and they are now supposed to write it up, maybe one paragraph, okay? And so they write it up, okay? And then what the teacher can do after that is you take the sample pieces of writing, you identify whatever errors might occur, if it's vocabulary, grammar, whatever. And just as before, you then provide suggestions for how the students can improve it, okay? So let's say, for example, that the students don't do a good job of putting their third person singular S in the present tense, okay? So you can say, okay, I understand the story, but we can be more grammatically accurate and correct, okay? So look at how you wrote this particular verb, okay? What is missing here? And then hopefully the student said, S, okay? So that is how you would incorporate the writing as part of this overall development of tasks, okay? And how you provide feedback to the students that makes their writing more correct, better writing. So you mean that the writing part, the writing activity should be built on from, the other activities, right? Exactly, yes, yeah. So in terms of what I was saying before about how you have to organize, this is not just one task. You have to build a sequence of tasks, all of which build upon each other, okay? And so what I would suggest is that the writing part of this lesson builds on the previous 3 activities. The picture description, the debriefing, which is what we saw today, okay? The dialogue, the dialogue, and then the writing task is number 4. Okay? ค่ะท่านอาจารย์มาคีนะคะได้ตอบคำถามท่านอาจารย์นะคะว่าการสอนการเขียนเนี่ยนะคะน่าจะเป็นกิจกรรมซึ่งได้หลังจากที่เราได้สะสมนะคะความรู้ทักษะนะคะของนักเรียนมาแล้วนะคะจากเริ่มด้วยการให้พูดนะคะเตรียมคำศัพท์ให้นะคะแล้วก็เตรียมภาษาแล้วก็ให้เขียนนะคะแล้วก็การเขียนเนี่ยก็อาจารย์บอกว่าอย่างเช่นตัวอย่างของกิจกรรมอาจารย์ให้เนี่ยแทนที่จะให้เขียนเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดสรุปเนี่ยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังให้เขียนเหมือนกับให้เราใช้ความคิดนะคะให้นักเรียนใช้ความคิดเพิ่มเติมว่าคิดว่าตำรวจเนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรเขาจะพูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าอย่างไรอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนไม่อยู่ในลำดับขั้นตอนเหตุการณ์นั้นเราต้องคิดเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการคือทักษะการกิจกรรมการเขียนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราโยนคำศัพท์ให้เด็กแล้วก็บอกว่าให้เขียนเรื่องอะไรแล้วเด็กจะเขียนได้มันต้องค่อยๆนะคะสะสมมาจากให้เขาคิดก่อนให้เขาลองพูดก่อนนะคะลองเรียงลำดับเหตุการณ์ลองดูซิว่าใช้ภาษาใช้แพทเทิร์นนี้ถูกไหมแล้วก็มาเขียนนะคะค่ะอาจารย์จิ๋วศรีมีอะไรจะเพิ่มเติมคะเชิญค่ะคือในภาพรวมอยากจะให้อาจารย์เห็นภาพสรุปว่าในการเราเขียน lesson plan ที่Professor Mikey พูดถึงว่าเราควรจะมีความต่อเนื่องถ้าดูจากตอนนี้เหมือนกับว่าการที่เราให้เด็กทำกิจกรรมตอนแรก
ขอโทษเป็นการให้คำสั่งให้เด็กทำจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆ pre activity คือ set up activity ให้เด็กได้รู้ว่าควรจะทำกิจกรรมยังไงในระหว่างที่ให้เด็กทำกิจกรรมนั้นก็จะเป็นเหมือน while activity คือทำไปหลังจากนั้น post activity ก็คือครู debriefing ก็คือมาดูว่าสิ่งที่ทำไปนั้นผิดหรือถูกถ้าถูกก็ภาษาที่ใช้ก็ใช้ได้แต่ถ้าไม่ถูกครูก็จะมีการปรับแก้ไขหลังจากนั้นอาจารย์จะพบว่าจะมีการบูรณาการทักษะอื่นเข้ามาซึ่ง Professor Waki ได้นำเสนออย่างน้อยก็2 task คือให้เด็กได้เอามาเป็นพูดเป็น dialogue สนทนาเพิ่มเติมจากที่หลังจากที่ทำเหมือนกับเมื่อกี้กิจกรรมเหมือน listen and draw ใช่ไหมคะคนหนึ่งเป็นคนฟังแล้วก็วาดภาพอีกคนนึงเป็นคนให้คำสั่งแต่กิจกรรมเมื่อเสร็จสิ้นไปแล้ว post activity ก็จะเป็นการให้ทำ dialogue และที่ตามมาสุดท้ายคือ writing reinforcement ซึ่งเป็นการเขียนที่ไม่ใช่การเขียนที่มาจากสิ่งที่นักเรียนไม่เคยรู้แต่เป็นสิ่งที่นักเรียนได้ทำมาแล้วเพราะฉะนั้นความมั่นใจก็จะมีแล้วจะจิบบางตอนมาเช่นว่าตำรวจควรจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรซึ่งอาจารย์จะพบว่าการเราให้เด็กทำ writing ในลักษณะนี้โดยสร้างบริบทออกมาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า communicative writing เด็กรู้สึกว่าเป็นการเขียนที่มันน่าจะเกิดในชีวิตจริงได้ซึ่งงานเขียนแบบนี้เราก็น่าจะส่งเสริมให้เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะเดี๋ยวท่าน Professor Maki จะเปิดเว็บไซต์ให้ดูนะคะเดี๋ยวขออนุญาตต่อ Wi-Fi นิดนึงนะคะค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะ Professor Maki, I have one question to ask about distribution the worksheet and giving instruction. Should this be I mean normally I found that teachers always distribute the worksheets yes. and followed by the instruction. Yes. But sometimes I found that once students get the worksheet, they would be busy talking about the worksheets yes. and not pay attention to our instruction. Yes. How would? Well, if I had shown you all of the videos, you would see that I actually give the handout. I think about maybe 5 or 6 minutes into the instructions, okay? And the only reason the instructions took longer was because of the late students, all right? So what I tend to do is to give the oral instructions first, and then I give the handout. Yeah. อาจารย์มีคำถามอีกไหมคะค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์question. Yes. First of all, I would like to say thank you very much for your good opportunity and sharing your experience for us all. I have seen your various technique and teaching technique on on your video clip. Yes. I think that the motivation is very good perception for the learners. I would like to just ask you, could you advise all of us here how to create the good way to motivate them to interact with the teacher in your class? Okay, so if I understand the question, you're asking for advice about how to manage this on the classroom management aspect, how to do these instructions, is that correct? Okay, all right. So as Ajahn Edward from Hua Hin said, unexpected things always happen, all right? And so the first thing is you must have a good lesson plan, all right? But when you are actually standing in front of your students, all right, you have to be ready to deal with these unexpected events, all right? And I think that this is something that comes with experience,
All right. The more experienced you are, the easier it becomes. All right. I think that when you are a beginning teacher, that is when this is very complicated. Right. But the more confident you become, you can take it in your stride, so to speak. All right. But I think that you have to give the impression, at least, that you are in perfect control of everything, even though inside your head you're thinking, oh my God, what am I going to do, right? So let me give you an example of something where I was thinking to myself, oh my God, what am I going to do? So I was in China, in the People's Republic, about 10 years ago. And I was going to give a workshop at one of the big universities in Guangzhou. And I was having lunch with the president and the deans, all the important people. And about halfway through the lunch, I said, okay, so how many people do you expect to come to this workshop? And, privately I was thinking, okay, so this is China, there's going to be a lot of people. Maybe there's going to be 100 people, let's say. Okay, so the president says, "Oh, I'm really, really sorry. We invited 1,000 people, but there's only 600 or 800 coming." I was thinking to myself, 800 people! Oh my God, what am I going to do? All right, and I didn't know what I was going to do, and I was walking up on stage when I suddenly had the brilliant idea, okay, I know what I'm going to do. But I was within 10 seconds of walking on that stage and just kind of staring at the audience and not knowing what I was going to say. Okay? That was a very, very close call. Now, on the, outwardly, I was not concerned. Inside, I was terrified. Okay? It worked out. But so I think that one of the things that I would like to suggest to all of you, there are moments when inside you are absolutely terrified because you don't know how to deal with this problem. Never let the students know. Okay? Always project confidence. All right? It's it's an art. You're pretending, inside you're, but never let the students know that. Okay? And usually you have a brainwave at the last moment. Okay? So that comes with experience. You become more self-confident. And if I can just make another remark, I know that for many of you, you have maybe 40, 45 students in your classroom. Is that about right? Okay. And we, in the States, we have much smaller classes. Okay. But nobody has 800 students in their class. All right. And I was able to figure out a way of how to do the task that I was doing, which is actually very similar to this one, for 800 people. Okay. So do not be dismayed if you have large class sizes. Okay? There is always a way of figuring out of how to use these basic ideas and adapt them for very large class sizes. Thank you for the question. ค่ะที่ได้อาจารย์ถามนะคะก็คือพูดถึงเรื่องว่า motivation เด็กด้วยใช่ไหมคะค่ะว่าจะทำยังไงให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมตามเรานะคะท่านอาจารย์ก็บอกว่าอย่างแรกเลยนี่นะคะคือว่าเราต้องมี lesson plan ที่ดีแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราต้องฐานะที่เป็นครูเราก็ต้องพร้อมกับสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีในวินาทีนั้นนะคะซึ่งอาจารย์บอกว่าจริงๆอันนี้มากับประสบการณ์นะคะยิ่งเราสอนมากสอนมานานนี่เราก็จะรู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหา
แต่ละเรื่องได้อย่างไรนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องขอให้กำลังใจคุณครูนะคะที่เป็นคุณครูที่เพิ่งเริ่มสอนมาไม่นานนะคะอาจารย์ต้องสั่งสมประสบการณ์หรือว่าดูจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะที่สอนในแต่ละชั่วโมงเนี่ยว่าเมื่อเจอปัญหาแน่นอนในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันจะมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมออาจารย์โน้ตไว้เลยค่ะนะคะในบันทึกหลังสอนของอาจารย์เนี่ยเพื่อที่ได้เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดเป็นบทเรียนนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ในครั้งต่อๆไปได้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ท่าน Professor มาคีแนะนำคือว่าอย่าให้นักเรียนเรารู้เด็ดขาดเลยว่าเรากังวลเราวิตกนะคะค่ะต้องยิ้มสู้ค่ะขอบคุณค่ะ Shall we end here? Okay. Yes. Before we end, let me just show you my website. And if you want to download any of these materials, particularly the long version of the lesson plan, which you do not have, this is where you can get it. Okay, all right. So this is my website, okay? And let's see if we can, okay. So actually, let me do this. Okay, so my website is yes. Okay, so if you type this address into your browser, numamarquis.com, okay, that is the URL for my website, and this is what the website looks like, all right? And if you want to download any of the materials we use today, you go to Publications, and then you go to the presentation part, all right? Okay, so you click on presentation, and it is here, okay? So the webinar. And here is what I was using for to organize the talk. Here is the short version of the lesson plan. That's the one that you have, okay? And then the long version, if you want to download that, just click on number 3, okay? Yes. So all you do is you just click on this, it downloads, and here it is. Let's see what's happening here. Well, anyway, you can see it's much clearer, okay, and it is the entire lesson plan. So, for example, for the lady who's asking about writing, okay, so here is the task on how you move from speaking to writing. Okay, so that's the task that I was referring to. Thank you very much, Professor Maki ค่ะก็ท่านอาจารย์ก็ได้โชว์ให้เห็นนะคะเว็บไซต์ของอาจารย์นะคะซึ่งอาจารย์ลองเปิดเข้าไปดูได้เลยนะคะก็มี lesson plan มีอะไรพร้อมนะคะซึ่งอาจารย์สามารถจะนำไปดัดแปลงได้จากตัวอย่างวันนี้นะคะอาจารย์นำไปดัดแปลงกับบทเรียนของอาจารย์ได้นะคะค่ะสามารถที่จะทำให้บทเรียนเรานี่มีความแตกต่างแล้วก็น่าจะทำให้นักเรียนเรามีความสนใจมากขึ้นนะคะทำกิจกรรมอะไรซึ่งอย่างที่ว่าเป็นstudent centered นะคะค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ดิฉันก็อยากจะขอบพระคุณนะคะ Professor Numa Maki นะคะที่ได้กรุณานะคะมาเป็นวิทยากรพิเศษในวันนี้นะคะขอบคุณทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะที่ได้กรุณาให้การสนับสนุน TOT จำกัดมหาชนนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะที่มาเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้นะคะค่ะ I would like to thank
you, especially Professor Numamaki, for your kind acceptance of our invitation to be our special guest speaker today. And thank you, Joel from Rilo, U.S. Embassy Bangkok, for your kind support. And thank TOT Public Company Limited for your kind technical support, and also our team at Hua Hin, Wang Kai Gamwon Hua Hin Station. Especially, I would like to thank all the participants here and in Hua Hin for your kind participation, and I hope we see each other again. Thank you. ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ